APHLC ke det longri ka cherai lapen khe ka cherai aphan aparty lage chu longji po aphan bangali ke chu ke lage ituma det dolo ituma khe dolo te lage chu long po la bangke nitum secondary le kasi nitum APHLC bangke e khe ka cherai lapen e longri ka cherai e det ka cherai e long le ka cherai la hi akam si nitum iklem Karbia tu ampan, inglong arat atu ampan, lapen ke Khilonjia Okomia, lapen Adivasi atu ampan sinon mat nitum la kaserai kamlok se klem lo. Posi la kaserai pulotang te democratic update ke election dolo pulote election ke che danun bek nang po. Athema election hai hetik ke kam ta klem long le. Non nil tum election hai hedet lo nitum klem lun long le det lo. Nil tum klem lun long le det pen a jok. Non iltum HAD minister ta Krishnendu Pal nonge bongo sena munit nitum pu bom lo la bongo sena henten pu itum pu bom lo aya tu nang nek dun bom lo setaha la pu bangge ilitum HAD minister inglong arat atum a minister ke Krishnendu Pal bongo sena munit Nili tum yung sa hay det son man me de dia pot lo. Non nil tum yung ningje bom lo la bongo senatum Bihar senatum la pen Marwar senatum la tum hay hui ilitum adet nang cherai chief dia pansi ke claim ilitum a chief minister mata ningje vertiti long le ke joy ke karbiang long helo ke ong nei pusi non ta ningje bom de ti ka ningje da ma theke Ladak le cherai dam nun po karba ke nang ke toy alang lisi arlo pen ke itu chini dun de pande la sinon ta ilitu mapan nang patharun tet de ama itu mek prang predet la he patharun tet la sonde patharun tet mane ho ni tu nang det na cherai lu pule nang puko sonde itu mek prang yi non ke itu han ge nang patharun tet de nang cherai lu pu pe de Amar hapu ke bangke bang trok inglong arat atum pan karbi ke bang polo di masa ini alang ni tum BJP tum sila tum pan ingwai lo kimene ya kandidat pulu amat pe hai det apike latum minister ke manji ot anda ave pu amat latum pan minister da pitu thedet lo pitu thedet tena jok bongo sena pan pitu rong lo Bi bongo sena pan pitu rong pena jok ili tum bange mathalo CA ma bang mo cikleyon ni jon thoma pi alang li ke atarm ki jut po la po si alang li HAD minister man po anke hala Christian do pal fan bage PO tu buk ta un po pulaya jama tha bang chumat long tang lo la pen alang li tum ke kiri pikatum patu tek otum lam patu tek otum la si komat kopi si ke plangi mai no nei tum pun ni la pen alang li tum claim je bangke la ke ni tum cherai podai pulina puji geli la tum bange ba ha Amit Shah Narendra Modi tum hansi puji hala tum si ili tum chief minister fan puji ili tum chief minister si dak CM fan puji angela dak itu CM ke Kinde dun unjima nang kroi kre pupu unjima an ke plang ya bangke hala tu maning ke hanga teng bensi a minister le itu ma karbia muni ko man ne tot tulun sita akam bangke hala bongo sena tu makam si klempo la hello la pen hala so teng kape man je pan la so kape man long bek je pan si la bongo sena Bihar sena la pen Marwar sena tumke BJP fansi risi mason ot pemil BJP ke halatum risim ceplang det le risim ta akim me fan ngali karbiang long lapen di mahasam area an west karbiang long la an bongo sena Bihar sena Marwar sena tu cherai chief dia fa itu Marwar sena pulo glass corner ning hok ta do di pu nang li Dima lamding na chupen le dam seta
glass corner at dukan hello ake tek long pa prang chengi manja na tu ben ne nang lidlut sita glass corner hello ake tek long ji ha di tuar le lut dam tu chok sita glass corner hello ke tek long ji glass corner ke mat lo la ke marwar sena tum la ke la hello ilitum adet abang ke kamat hage ajak da BJP along ke do tungge ni tum BJP si hai lu pole Ceta kali lah bangge, alang itu mah resim cotanat lagi. Itu mah det bang kecil, itu ke cherai chip dia pan resim cotanat lagi. Lasi, labang so resim, tapi enlong le det dia pan ke ni tum APHLC tum ke election ke cedan nun bek ko. Lah ke cedan nun bek dia pan si nonta ni tum 26 constituency do MAC constituency along tinta ni litum aru kang tur tuakam. Aru aku kapar om thakam nilitum ke claim cheng bom lo lapen lake nitum dode lo lake claim bom Militi ang kami non yang kapilo kami pilih project bang ke on si tingkat konat tu ha Sardelong kami pilih project bang lagi ni tunggu oppose bom lo. Aku oppose bom tu hilang lagi pedu long ledet ji lagi. Laswa arnisita teklong lo kadi. Ha di Kopia district menyong te halai pu ho. Sip Sagor pe hapu bang. Soraideu district di Ko Langroy di Ko Langroy ke cedoy Langroy kali. Alam bang ke. Setahan Nagaland bang koilat tuk weret bu bodi harlong panghang weret koilat tuk weret pena jok along li an van plin le la son thak si van plin lo non ke la sip sagor ria antuke non la bangso inhan kupuloma ko nat lo mangewar nampo Adung are hewan tulote ahema bange pukuri luguman po no nante. Lason thak si itum ta la inglong aju yong silang ting pet pincong lote. Ahun si ke ing hang yila. Long lian ke inglong long lian ta ing duk po mati di. La anda ing hang yi la pen la tuma bange harlong pang hang la pen sangti ki bu ko bangga ko ing ton tu de dila. Ante la fuloni beteta inglum bete de jimante. Inghan nang warti pogente itum nat lo ke dopo lapot la so kama bangke ni tum bangke kroy dundi lagi kulon ni chot kalilo west anatu adim go pumyang te karakunci po adim haladak la tum ke claim dia ning hang lo la mongo sena ke chietu la se la so ke chietu la ka pe claim long le det jipan adani ambani la pen ko pipi lo ne atum green ko Hinduja po tum hai hui ke claim laga kape claim long le dia pan ke ni tum APHLC ke je song vek dilak lagi aku je song bom lo tapi karo hills itu mas mantir atau bangke dikira kita lihat semua ko pangdagal lo sino parbino mas mantir bangke ayat tak pangdagal mati ni dengan nilang seputar nanti cuma song kan ni tum song pen ni tum demonstration da claim lo la pen memorandum ni tum CEM apan PF lo atema Nitum Chief Minister pan leki pinangi gali la sokam. Athema 6 schedule paragraph 2 sa paragraph 7 ateng penke. Council si selam nangi la separate voter list. La pen separate voter list ke aprang da selam lo hala soteng se aku selam tu nangi tu si nilitum pu bom lo la pen ke. Jada election da me la 6 schedule ar lo an election che danun lo polotan te lem pen cheng lok halada ko mat baga cedan dun halake ST certificate abang ke krong dun bek nangi pul la so a notification council si la notification pinangi la sini tum memorandum PF lo non security thom clear prang ni tum memorandum PF lo sita non anta la council tu bongo sena bihar sena marwar sena tum han ka phere pe na jok ili tum CM tu non anta notification pi tek helang non anta pi hai helang lake itum kivira pan sike claim lo lake selain dalam lagi marmitar kami ataupun kami ringin yang mesti
laki atas ni kan atau tanang itu betul. labang ke nilino nama ke putek selang labang ke klaim bom lo aja tu mesin tu sih tu aja tu ke enodak tu sih tu. Tapi isi alam tak digital kita nang itu bang ceng abang. Nang ceng non bang digital kita dia kalau lakukan non ini ATM kalau lakukan kami tahu yang cepat dulu nang dong tanang itu. Laki aparty ke selam ke hedi itu ni demokratik adat kimati. Demokratik adat apa? Laki munitum aning ke hangate ke laki klaim un. La sini tum ka badha dunji ke khang dunji akama bang ni tum mathati laki. Bang klaim lo laki. Non kita ngi dong lalu kami pilih nang itu kami nang cekandung atau kimia tong kami. Isi mata pun orang itu. Nang sedan nun te bang da sedan po. Lain lo ni tum sini. Muthe alang ni tum komat ajak kong ben si ke sedan jima la so bang si rat atum lang nang ji. Nili tum bang ke APHLC tum mangge nili tum metang ajak kong pen. Rat aja kong ben sini tum cedan po. Poisa ve pin pen itu mangge. Jita hala jaha tum poisa nili tum sonna na hal tum takidu. Setahala tum poisa do puluh te lagi nang litum cini ma rat atum cini ma silo. Kona pen lo la poisa kawan. Lagi ke cia tu ma poisa pen si ke klaim lu ke cini ma silo. Nanti salah non PVDC bolong rongsan kali pin atau karena atau tamat kan karena non tidak ada ngomong seperti mati Ding ulu non aki mialam kali lo. Ningkan krip ko baksa ke dotu lo. Neli pulo. Itu tradisional. Emetang traditional village council si ilitum enangji. Ilitum traditional village council ke pilo. Tradisional puke English ahob dolo, English alam thelo. Tradisional mane aprang ben ke wan bon abang. Aprang ben pulote ningkan suri ini ben ke wang bon alam. Ningkan suri aprang laso a traditional karbi itu traditional village council amnen ko pilo. Ala helo kiri nang ko. Ningkan suri aprang. Non tradisional puke laki Ingraji ho alam tepina. Village puta Ingraji ho alam tepina. Council puta Ingraji alam tepina. Laki dakali laki ha London du laki. Hala tum si dulu laki Ingraji tum lo. Alang ni tum traditional village council. Konsep ta traditional village council. Sita alang ni tum la kecil tum traditional village council ke amethang alam pensela tum ciir lo. Gaun panchayat pusi gram sobha pusela tum cipulo. Ante itu karbi alam pen traditional village council ke amnen kopilo lahilo. Aprang ben gedo non ke pincong pot kali. Aprang ben ke dobo abang pulo tamte neli ka cini ke neli karjulong neli pandang ke tan. Karbi richo tum nanga than ke la hello la ke sherwan kep hello sherwan kep hello aja tum pulo sherwan kep ke la ke chujun hutala ok ke bak alam pu cho the di seta hala chujun hut ko pia posi hala ok ke bak awan kapre ke dolo ke chuji aphan lok le awan ga libodila alang li akam arpu do bodi hala arpu ke lang ben si awan ki pibo di la po si hala awan ke arpu po si awan ke duk lagi kam ave pin ben si ke chuchot di pulite akam masih ave lagi kam kem de si chuji ke jokta la si ke dulu non bisaralam minister of agriculture pulo di bisaralam minister of agriculture yo alang li panda awan pita puyu mati di kopia po si alang li panawan ki pipo Athema alang li Minister of Agriculture. Hala Minister of Agriculture akam claim lo la si awan ke chu huta awan ta long dun lo. Son thak si itum chujun huta. Itum arpu do lo akam claim lo la si hala ke chu huta la so arpu awan si lang tum chu la helo. La si lake ke chu chot aphan po bang kali lake. Akam ke claim po si awan ke dulu lake.
la pot si servan kep pu ilo servan kep ki cengko si servan kep apike seta a ser a member ser pulo te honorable member pulo aman ke do abang pu pulo aman ke do ang hoy ba aman ke do abang pu pulo ante aman ke do abang pu aprang ke kep vet la si servan kep pulo seta no ne bang krehini do kleng sarpo ta do kleng dun ta do dun tulang lan cho takalilan hala women anda tuta ko pine do lang ha kali basa peli ko do lang kleng sarpi puta do tulang kleng sarpi la pen kleng kleng sarpi adun puta do tun tulang ya hala tu si hidap dan lete krepi do kok krepi do kok seta ko pia po si kep pu bom kep pu bom ke la ke amen ceplang der lo non ke hala a organization amen ceplang der lo la ke mane ko pu nomenclature it is a nomenclature la mangke kep pu bom lo ke do ji ke atik te krehini lo ne krip trok ando kok ta tek ponche da tum tala pulu bang daham ningkan pharu suri pen siala tum ban lo ha sondro gupto morjo pen da la do lo Oshoka the Great latum akut penta poncat dolo Shobha Somiti pusela search itu bang po beta posi panchayat pulo bang po a committee pulo non bang po ma bang inkroi non ikidu seta no anda po pubom la po pukela amen le la hele la si itu mapan non rong asar kalidet tu ampan si rong asar pugepu di Bisara lam arong bangge ingtiarong da ka hawragat dubo ingtiarong amat kali jengkhana tuarakom arong bangge teron arong pulone pilone amat non kang buraga patam ke kru kupu akam lo lage karbia a culture ka pipuk lo di lage komatum lo pipu lage la bongo sena RSS atau makam lo lage karbia karbia culture ka pipuk a tradition ka pipuk ya pansi son nange claim lo lage claim o jilang lage manang ge non ge nang litum pulo kruwa thai teron pansi kang bura pudang kok lo mo ge kruwa rong ta kuman ni das ko pansi bang rong asar bat dam kok ni bang ke non lage non la le BJP tu makam ke lage la si BJP lo nge dun bom lo te tu me kai ki vir po lage ela BJP tum long dun bom man ni tum election hai det pura okay chu be hor ki jun karbar ke lage chok chelu la bang ke hok akam ke lage chok chelu lage ina karju kanto karla MEC election dan nang itu lo non itu jon power lo la ki ni set ni ligala hello non message ke pi di nang litum tum a kai det ki virja kam si non BJP tum claim bom lo la tum bongo sena bihar sena lapen marwar sena tum si la BJP karbia BJP tum pan parisim lo aro la sub ka parisim long le det dia pan rat atum BJP pan perem bek nang po election lo upete itu ma det lapen itu ma kai ta givir po